Buenos días, nosotros somos alumnos de sexto grado. Yo me llamo Abel Benjamín Guillén Benítez, mi compañero Néstor Manuel, y le damos presentando Káso ñemombe'u kuña aña bruja. Ohai David Galeano Olivera. Mi abuela me contó cuando era niño la historia de una bruja y me decía de que las brujas existen, existen hijo. Che jarýi omombe'úkuri chéve che mitãrõguare peteĩ mombe'u peteĩ kuña paje rehegua ha he'íkuri chéve oĩha kuña paje oĩ che memby. Hace mucho, mucho tiempo, en un, en un pueblo del interior vivió una mujer y su familia. Dicen que eran los vecinos más antiguos del lugar y siempre vivieron juntos, en la misma casa, una casa antigua de madera. Yma ymaiterei peteĩ táva okarayguápe oikóraka'e peteĩ kuña ha hogaygua oje'e hesekuéra ha'eha umi hi'arevéva upe tendápe ha tapiaite oiko kuri oñondivepa upe ógape. Peteĩ óga tuja Yvyrágui ijapopyréva, oĩ oĩratáva okaháre peteĩ yvyty rapére. Ka'a mombe'upy ohai guaraníme David Galeano Olivera. Peteĩ áraje Ñanderu ou tujamíramo oguatávo yvy ape ári ha ikane'õmarõ oheka peteĩ ogami opytu'u hag̃ua. Ohohápe mavave ndoipe'ái chupe hóga rokẽ, maymáva oñembotavy chugui. Ipahápe og̃uahẽ peteĩ tujami róga, upéva ombohasa chupe hógape ome'ẽ chupe y ha tembi'u.